Kardom karbi ang long pini nali tumafan la so video long naki 1P la bangke Orona doi 3.0 payment update protection ang 1P glo la pen details klarda kalam la bangke nali tum la so video long se tek pon iko nali tum la so YouTube channel la long jong sinang kombri milang pulte la bang so channel nali tum subscribe iko la pen videos tamil lang me send pulte nali tum share pon iko nande non pathek pen Orona doi 3.0 payment update puthakli pathek pen chithan pononang la pen lang pononang Tangle non pathek pen Orona doi 3.0 update aputhak dak ison sonia lam chethan polona la pen Orona doi asuni along amen kidotom an atum labang so video nali tum pan important no nali tum kicheng pen kijot an lang ikon la lokul nali tum details mati klar dagalam labang ke chini ponik po tangte non la Orona doi 3.0 update kimi aputhak dak chethan polona update kimi bang la puila number 1 nali tum dak thek polong ikse dak tok to do August payment delay. No Orona doi payment was released in August 2025 due to statewide verification process for new beneficiaries. The Assam government has started door-to-door verification and sent official letters to new applicant for confirmation of eligibility. Mata labang nali tum stame chini ponik po lapen Orona doi tangka labang so la Agosto ciklo labang ke long ige lapen kopi potsi kilong ige malata nali tum dak thek polong po kilong la Agosto ciklo kilong ide ji athe labang ke la sonla la non akimi kedam tang hot Orona doi 3.0 along ka apply don la akimi tum pinaan doi go senon alang li tumhan la Agosto ciklo ejon labang ke la akimi do anafan si alang li tumhan la verification asai bang claim ponik po mate KYC a process la claim ponik po la si la ke bantum anstame kedam tang ho renewal dun lo la si renewal la hot stame non puthar alang li tum dak verification ponik po la si la so Agosto ciklo atangka la bang kenali tum September ciklo si long ponik po la pen September ciklo koloso det sikilong ponjima la tani linali tum panang than to chini ponik po la pen la non akimi ke apply dun an mate la amen list long ke klang dun an atum labang kenon alang litum ahem verification of andamik po lapen official letters tame government hin pen pali ponik po lapen hola so letter long tame agreement mate sign labang ke pidunang po la pidun lo pulo tangte nalitum la Orona doi 3.0 la nona kimi ke apply don anatum stame Orona doi tangka labang ke long don ikpo la se next payment kumantu si kilongjima la tanalitum la dakpen kachini nangji kinang sot lo Next payment date la bangke la son lo son media reports pen kachini dam mate ke thek pon lo ateng pulote next payment date la bangke the next payment Orona doi payment is scheduled for September 17 2025 beneficiary who completed verification successful will receive their due payments la seda payment date bangke la pu media reports pen kilo ateng pulotang te non kiwangji September 17 arni si la August la pen la September la ciklo jonia tangka batai sivet pen si long ponik po la pen beneficiary la kiminon abanon verifications complete thailo prote la hini ani ciklo payment la bangke September ciklo si long ponik po la pen puthot non hejong puthot la government hin pen la Orona doi atangka kape bat ponji pu alam thesta me paklang ponlo Kwan se pabat ponji mala tani linon nali tum panang than pachini ponik po lapen dak kape bat pon la bangke nali tum dak la thek longji number 3 along new benefit for LPG user mate Orona doi asuni ke do tum jongsi gas tami lahan an kachitu na gas tami do pulo tangte alang litum pharohinira phokep an alang litum chiklo jona long puthot long ponto ikpo Lada kita analitum technology beneficiary with government subsidies LPG connection with now get an extra rest 250 per month. Selang litum la LPG gas kidotum an labangke dak pharohinira phokep atangka labangke puthot long don ikpo. Lapen la kilongji kosong sila pharohinira phokep atangka kilong dunji ma pulo tangte la non door to door alang litum verification nampo da isia form long exio la so form long nalitum sign lapen alang litum fill up ponik po lapen
la pharohinira phokep la bangke la LPG gas kedo connection kedo mate la subsidy pen LPG gas endun abang phitum la bangke longdon ikpo la say the increase is part of the Orunodoi 3.0 scheme update to help cover rising LPG costs la pen la pharohinira phokep ki people la bangke la LPG gas ke thaidam je aphan asap soviets tame government ahin pen la kerap bangke pajir poniglo jelalo asi puthot nalitum kachini ne nangji la bangke nang solo update la bangke kopi update ma pulte Orunodoi atangka la bangke agos achiklo la bangke long igelo kopi posilong lema pulotang te la non akimi gedam tang hon la akimi Orunodoi 3.0 ke apply dunatum doigo la sinon la list long ke doan abang phi amen alang litum la hem dampen alang litum door to door verification ekpo la penal alang litum da official note letters tame pale ekpo la penal so letter long tame sign pidu nang po mate agreement assign la pinang po final verification lo mate EKYC pule pudam data chokche chok la se la klem tang thailo pulo tang te la so payment bangai long ekpo la pen payment ke long ji la bangke chiklo joni apartment se long pon ekpo august la pen september apartment se la pen kilong ji adet la bangke september 17 narim si long pon ekpo la chiklo joni apartment la bangke batai sivet pen se long pon ekpo la pen kilong ji la bangke akiminon abanon alang litum long rapet po la pen LPG gas user la pen kedua tum la LPG government hen pen kipipon gas kedua tum la bangke alang litum extra dak 250 an atangka la bangke ciklo ejonalo long don ikpo jelalo kasi pini update bang la nakiwan pi la bangke la Orunodoi 3.0 la bang so update bangke la anchorlo la pen la sonson birta mate la sonson update na litum karjulong verji aphan pura la bang so YouTube channel la litum subscribe kelang pute subscribe ko la pen video ke share la bangke na litum tenegri la pen Orunodoi scheme lo nalitum amen duma vema la pen LPG gas connection nalitum endun mendun de malata labang so video komen na long tok pen nalitum han pachini gon tangte pinia video labang kel aning ton porigna dumi thakmi kato kave car British 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami nilhen pen cardom